Dans la vallée brumeuse de pics éclatants, les dragons s'élevaient dans les airs, crachant du feu. Mais Zoko, un dragon bleu vif, avait un secret. Il ne pouvait faire que des bulles. « Encore des bulles !» grogna-t-il, alors que des sphères arc-en-ciel remplissaient l'air. Les autres dragons riaient. « Zoko, le dragon bulle !» Pendant que les autres s'élevaient fièrement, Zoko restait près du sol. Il a essayé de rugir comme eux. Pff, encore plus de bulles. Il a essayé de cracher de la fumée. Pop, des bulles encore plus grosses. Zoko soupira. Peut-être que je ne suis pas un vrai dragon après tout. Un jour, une petite fille nommée Pip Fernwhistle s'est aventurée dans sa grotte. Elle portait un chapeau plus grand que sa tête et portait un sac à dos en bois. « Wow, tu es un dragon !» dit Pip. Zoko rougit. « Un dragon cassé. » Pip sourit. « Cassé? Non, peut-être que tu es juste différent, amélioré. » Pip a dit à Zoko que le grand festival céleste était demain. Chaque dragon crache du feu pour illuminer le ciel nocturne, expliqua-t-elle. Zoko fronça les sourcils. « Sauf moi. » Puis les yeux de Pip pétillèrent. « Et si tu l'illuminais à ta façon ?» Elle leva une bouteille étiquetée « Formule pétillante volante ». Ensemble, ils ont construit une machine alimentée par le souffle de bulles de Zoko. Elle a soufflé, tourné et couiné jusqu'à « Boum !» Ça a marché! D'énormes bulles lumineuses flottaient dans les airs, chacune reflétant les étoiles. Zoko sourit pour la première fois. C'est vraiment magnifique. Les dragons se sont rassemblés, rugissant fièrement, alors que les flammes peignaient le ciel en rouge et or. Zoko s'est caché derrière un nuage. Pip murmura « Il est temps de leur montrer ta magie !» Il prit une profonde inspiration, expira « Pap, pap !» Des dizaines de bulles scintillantes dérivèrent dans l'air, brillant d'une lumière d'étoiles. Les dragons haletèrent alors que les bulles tourbillonnaient, formant des formes de dragons, de châteaux et de constellations. Chacune brillait plus fort que le feu. La foule applaudit « Regardez ça !» Mais soudain, la machine à bulles commença à trembler. « Elle surchauffe !» cria Pip. Zoko prit une profonde inspiration et battit des ailes de toutes ses forces. Il dirigea une explosion de bulles vers la machine sur le point d'exploser. Au lieu d'exploser, les bulles formèrent un dôme géant lumineux qui captura en toute sécurité l'énergie. La foule regarda avec émerveillement. Quand ce fut fini, le chef dragon atterrit à côté de Zoko. « Tu n'as pas de flamme, dit-il lentement, mais tu as illuminé le ciel mieux que n'importe quel feu. » Le cœur de Zoko se gonfla. « Alors, je ne suis pas cassé ?» Le chef sourit. « Tu es ce qui arrive quand le courage trouve la créativité. » De retour à sa grotte, Pip lui tapa dans la main. « Tu n'avais pas besoin de feu, ton étincelle était à l'intérieur de toi depuis le début. » Zoko rit, soufflant une dernière bulle qui scintillait comme un minuscule soleil. À partir de cette nuit, les dragons n'eurent plus peur d'être différents. Et quelque part, au-dessus de pics éclatants, des bulles arc-en-ciel flottent toujours à travers les étoiles. Morale. Morale. Être différent n'est pas un défaut, c'est votre propre genre de feu.